prijatelju naš, šaljemo ti riječi sasvim lagane, da ti budu za sve tvoje rođendane, da teške nikad ne budu izgovorene, već kao perce poletne razigrane. Životu pristupi kao iskustvu rijeci, kojoj dodaješ još jednu pritoku, danas plitku, sutra duboku, pa sve do 80 i neku. Možda zagaziš još i više, možda ti rijeke budu tiha, tiše, ali uvijek neka mirno teče, neka tebi ušće bude izvorište. Danas ti je rijeka do koljena, zato duboko uzdahni grudima, možda ona nekad bude odvojena, ali neka ti sve ove ostale želje budu zdravlje, sreće, veselje, da si uvijek nasmijani hrabar. Neka ti osmijeh na licu bude prepreka svakom zlu, ljubav u srcu neka ti vječno gori, da ti ispuni sve želje i snove, želi ti svi koji te voli. Neka ti se dani u životu što ljepše i sretnije troše, neka te pogodi sve što je lijepo, a promašli sve što je loše. Neka ti život bude kao san, neka ti život donese samo lijepo, a duša ostane mlada. Sve što poželiš neka bude tvoje, a suzu da pustiš samo od sreće. Leteći anđeli poput ptice neka ti dotaknu osmijeh tvog lica, da ti prenesu ove riječi na krilima bijelim, da ti se desi sve najljepše u životu sa tvojim novim srcom, da to novo srce što ti kuca u grudima služi još 100 godina, da si nam živ i zdrav. Aladine, heroju naš, sretan ti rođendan od članova KUD-a Osman Džafić, tvojih prijatelja i familije.